Nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom saib thiab tsoom mloog mus thiab tshua. Zoo siab uas hnub no tseem rov tig tau lub caij nyoog sij hawm rov tau tuaj ntsib nej tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws. Yog li ntawd hnub no npaj tau zaj nyuag dab neeg tseem tseem nyuag dab neeg tiag tiag na, mas nyob rau ntawm zaj no nws kuj tau tshwm sim nyob rau lub zos Phu Huam Xaab, sab Meem Phu Kuj Xeev Khuam, lub teb chaws Los Tsuas, hauv tus niam dej uas hu ua Huab Nab Has no na. Mas tus niam dej no kuj nyob ze ze rau lub zos Phu Huam Xaab thiab. Ces nyob rau ntawm tus tub hluas tau raug qhov xwm txheej uas tau tshwm sim tej teeb meem ua ntu zus, ces nws kuj yog muaj txoj kev npau suav txhua txhua lub sij hawm, suav tab txij li Nas Xus Qhaav Xim ua ntu zus lossis rov qab mus tham hluas nkauj nyob rau lub zos Nas Xus Qhaav Xim ua ntu zus los mus ti nkaus rau Phu Huam Xaab tau ob niaj peb xyoos. Muab hais kiag hais tias tau thaj tsam li ntawm 5 xyoos ntawd lawm, vim rau qhov tias suav tab txij li xyoo 1993 ntawd los mus txog ntua rau xyoo 1998 ces tus tub hluas uas raug qhov xwm txheej no nws tau tag lub neej txoj sia ces qhov teeb meem no mam li ho tau xaus mus lawm. Mas tus tub hluas raug qhov xwm txheej no ces nws kuj muaj lub npe hu hais tias Vaj Toog no na, lossis Toog Vaj no na. Mas nws niam nws txiv, leej txiv ces hu ua Txhiaj Cawv Vaj, ho leej niam xyov hu li cas tsis paub leej niam, vim rau qhov tias lawv los lawv ib qho los ces leej niam tsis tau paub npe. Mas lawv los nyob rau lub zos Phu Huam Xaab no, nyob rau lub caij nyoog thaum nws nyuam qhuav pib ua npau suav no ces nyuam qhuav los nyob tau ob peb xyoos xwb. Ces zaj no ces nws kuj yog ib zaj uas tsis yog niam thiab txiv tso tuaj, tub muab niam thiab txiv tso tseg, niam thiab txiv yug tau Vaj Toog tib leeg tib tug li tus ntiv tes xwb ces tej nus muag tej muam los kuj muaj ob peb leeg thiab, tab sis hu ua cov tub ces yog Vaj Toog tib leeg xwb ces suav tab txij li Vaj Toog tau ncaim niam ncaim txiv mus nyob rau teb chaws qaib tsis qua dev tsis tom ces Vaj Toog niam thiab Vaj Toog txiv rau rau kev zej kev zos kev neej kev tsav sawv daws cia li tsis tau hnov Vaj Toog lub suab lo lus ib los los yog ib pliag ib tsam li lawm. Mas peb tej laus tej niam tej txiv pheej hais ib lo lus tseg hais tias ua qoob ua loo los npaj tshaib os, tu tub tu kiv los npaj laus, tab sis rov qab qees tub kiv ces yog raug niam thiab txiv muab tso tseg ces pob zeb tsis nias taub hau ib hnub twg ces tseem yuav tsheej haj, tseem yuav muaj lub neej nrog luag ua, tseem yuav tau qab nrog luag noj tau tshiab nrog luag hnav. Ho yog tias niam thiab txiv raug tub muab tso tseg ces niam thiab txiv tsuas yog tau noj thaum niam thiab txiv lub dag zog tseem loj khov kho xwb, tsuas tau hnav daim tshiab thaum niam thiab txiv tseem muaj laj lim tswv yim khwv xwb. Ho dhau li ntawd los mus laus zuj zus, txoj kev laus caum cuag zuj zus ces yuav txog zuj zus rau qhov uas tej laus pheej hais tias dej nrov los tsis tau dej haus, pom tawv cig los yuav tsis tau tawv nte. Ces niaj hnub tam sim no Vaj Toog niam thiab Vaj Toog txiv tseem txom txom nyem tas zog, los laus qas nkoos los haj tseem yuav tau mus khwv, yuav noj los haj tseem yuav tau mus ua. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li xab laj lub caij nyoog lossis yog qee lub sij hawm es muab coj los tham, muab coj los qog qhia rau ib tsoom saib thiab tsoom mloog, txawm yuav nyob rau lub teb chaws twg nyob rau cheeb tsam twg los xij peem kom peb kawm tej no los mus ua kev paub rau sawv daws lub neej. Yog tias ho muaj qhov txawv txav li zaj dab neeg no no los sawv daws ho nrog pov thaiv thaum ua ntej tsis tau muaj tej teeb meem tshwm sim. Mas nyob rau ntawm zaj no qhov txawv tshaj plaws ces nws kuj yog tus kaus hniav, vim yog kev ntaus cim thiab muaj tus ua siab thiab. Yog luag ua siab luag ntaus cim lawm, ces yus yuav mus raws nraim li qhov luag ua thiab luag ntaus cim rau yus. Mas nyob rau ntawm zaj no nws kuj muaj ntau yam txawv txav kawg nkaus nyob rau hauv zaj no, mas kuj yog tej yam uas txaus ntshai thiab. Thaum nyuam qhuav pib ces zoo nkaus tsis txaus ntshai, tab Tab sis txog thaum kawg yog ib txoj kev ploj kev tuag, yog ib txoj kev tso niam tso txiv ua ntsoj ua ntsuag, txom nyem ntsuav. Zoo li niaj hnub no, Vaj Tooj niam thiab Vaj Tooj txiv tseem txom txom nyem es ntsia txoj hau kev ntsoov hais tias, kheev lam hais tias txhob yog mus rau txoj kev tuag, lam yog txoj kev mus ua qhua ces ntshe twb los ntev lawm. Tab sis vim txoj me kev ploj thiab kev tuag nws mus tag ib txhiab ib txhis, yuav tsis tig rov los ua yus tub yus ki li qub lawm. Es niaj hnub no ces txom nyem ntsuav los dej nrov tsis tau dej haus, taws cig los twb tsis tshua tau taws ntej lawm. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws, nyob rau ntu no tod kuv ho yuav muab tham raws nraim li tej teeb meem tshwm sim, tej xwm txheej tshwm sim, tej kev npau suav, tej kev uas mus raug tej xwm txheej no ua ntu zus txuas mus. Es sawv daws ho qee lub sij hawm lub caij nyoog los koom nrog rau kuv tso peb sib cog mloog mus rau tom ntej seb qhov twg ho zoo ua kev paub los sawv daws muab sib cog coj mus ua kev paub, qhov twg tsis zoo ua kev paub los sawv daws ho sib cog muab tso tseg. Es yog li ntawd txawm hais tias kuv yuav tham tau tsis zoo, lub suab tsis zoo, kaw tau tsis zoo los sawv daws txhob yuav lub suab thiab sawv daws txhob yuav lub suab nrov es yuav lub ntsiab lus xwb. Es thov sawv daws ho zam lub txim pub, es peb lam sib cog mloog, es yuav cov ntsiab lus thiab yuav tej kev tshwm sim ua ntu zus xwb. Yog li ntawd txuas ntxiv no kuv ho yuav muab tham raws nraim li tom ntej no, raws nraim tej kev tshwm sim no sawv daws sib cog mloog seb zoo li cas no na. Nyob rau xyoo 1993 thaum lub caij luaj teb tag nrho, sawv daws tab tom luaj teb tso tes tag nrho, es sawv daws yeej los nyob ua niag sib nphoo ntxuas, tsis muaj liaj tsis muaj teb ua. Ces leej twg los tsis muaj hauj lwm ua, ces lawv pab me tub hluas muaj kwv yees li ntawm plaub tsib hluas nrog rau tus tub hluas Vaj Toog. Lawv ib niag pab ces lawv txawm tuaj zaum ua pliaj liab vwj, ua pawg lug mas ntaus phaib pij npiaj xwb. Ces Vaj Toog txawm hais rau lawv sawv daws hais tias, sawv daws, peb cov tub hluas no leej twg los tsis tau muaj poj niam li. Ces kuv yog ib tug uas los tom lub qub zog Nas Xus Qheev Xim los, mas sab tod mas tshuav hluas nkauj coob tus coob leej ntau tus ces zoo ua nyab kawg. Yog peb pheej ntaus phaib xwb peb tsis muaj hauj lwm mus ua, peb kuj ua ke mus tham hluas nkauj nyob rau tod no na. Ces lub sij hawm ntawd lawv los kuj los tau ntev lawm, los tau ob niaj peb xyoos lawm, ces tsis paub tias cov hluas nkauj ntawd twb mus yuav txiv tag lawm. Ces nws txawm hais li ntawd rau cov tub hluas muaj coob leej ntau tus, muaj li plaub tsib leeg diam cov tub hluas nyob rau lub zos Huas Xaab. Ces lawv txawm hais rau tus tub hluas Vaj Toog no hais tias, puas muaj tiag mas, yog muaj tiag ces mus xwb tiag, tsis muaj dab tsi ua lawm. Yog tias koj kam coj peb rov qab mus ces mus xwb tiag. Ces Vaj Toog thiaj tias, kam kawg los mas, tod yog kuv lub qub zog ces yog tias nej mus ces peb mus xwb tiag no na. Ces lawv thiaj li sib yaum os, lawv sib yaum ces lawv txawm hais tias npaj tau ces mus xwb no ces lawv txawm sib tham li ntawd ces txawm muab hais kiag hais tias muaj siab lawm thiab ntag, vim rau qhov tias leej twg los yeej tsis tau muaj poj niam ces nrhiav poj niam yuav thiab, puav leej yog tib co nto nto hluas thiab, npaj yuav poj niam thiab xwb ces nyob rau hnub qab lawv txawm hais tias mus ces mus xwb no ces noj tshais tag nrho ces lawv txawm tuam taw ntso nyob rau ntawm peb lub zos Puas Xeeb, ntawm lub zos Puas Xeeb. Lawv tuam taw ntso ntawm Puas Xeeb ntawm ib hnub txog ntua rau lub zos Nas Xus Qheev Xim, ces lub hnub khaum nkaus npoo roob pog tim ub lawm ntag na. Ces tab tom tav lub caij cov neeg lawb laj lawb kam, lawb txoj hauj lwm, tso tseg lub luag hauj lwm ua lag ua luam lauj, mus tom liaj tom teb mus hauj lwm dab tsi los puav leej los nplawg ntias. Ces lawv txawm mus so rau hauv ib yim Hmoob mas tus tub ntawd nws hu ua Txhim no, xeem Hmoob Yaj. Lawv txawm mus so rau hauv, mus so rau hauv ces tus tub Txhim ntawd ces nws txawm hais tias, Vaj Toog, nej mus ntev dhau lawm, nej tuaj tau lig zog lawm, hluas nkauj yuav txiv tag lawm, ib txhia muaj tej tug twb tsis tau tuaj ua tshoob, ntshe nej yuav tsis tau tham hluas nkauj lawm lauj nyob rau lub caij nyoog no. Ces lawv mus ncig tag los yeej tsis tau tham ib tug hluas nkauj li lawm, hluas nkauj yuav txiv tag lawm ces nyias los nyob nyias hlwb hluav. Ces Vaj Toog no nws txawm tso dag rau niag es Txhim ntawd hais tias, Ob, hluas nkauj yuav txiv tag lawm ces tsis laib tham ces ib chim mas ua npau suav mus tham xwb lauj no na. Nws txawm hais li ntawd no lawm ces xav tias kev tso dag no ces ntshe lam tso dag xwb no yuav tsis muaj dab tsi. Ces lawv los pw hmo ntawd os, Vaj Toog txawm ua npau suav mus txog rau nram ib lub nyuam kwj ha ces txawm muaj ib tug hluas nkauj los txog rau ntawm Vaj Toog ib sab ces ua cas nws tsis yog los pem zos los tawm nram kwj ha los no. Ces los nrog Vaj Toog tham tham ces sib tham sib tham ces yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj, plaub muag mas kaim zees ho plaub npws loo dub nciab qhov muag ci quv xwb lauj. Caj so nciav xwb ces zoo nkauj ua luaj li, pom nws nyob ua npau suav ua cas zoo nkauj ua luaj li. Ces Vaj Toog muaj siab heev lauj, nyiam nws heev lauj, ces nws txawm hais rau Vaj Toog hais tias, Vaj Toog, lawv txawm yuav txiv tag lawm los twb tshuav kuv es, koj mus ob peb hnub koj rov qab tuaj, kuv mam nyob no tos koj no na. Ces nyob rau hmo ntawd nws tsim los ces nws ces siab liab khiav rau tus hluas nkauj ntawd nyob rau hauv npau suav. Ces cov yawg txawm hais rau nws hais tias, Mus peb mus tsev, nyob rau hnub no peb rov qab mus tsev vim rau qhov tias hluas nkauj yuav txiv tag lawm, nyob los tsis tau tham hluas nkauj lawm. Es peb rov qab mus tsev tso, lwm niaj lwm zaus yog tias cov ntxhais yau loj tuaj no ces peb mam rov qab tuaj. Yog tias tsis muaj sij hawm peb mus yuav poj yuav sev tag ces mam li tuaj ua lag ua luam los tuaj ncaj mam li rov tham dua. Ces lawv txawm los na, Vaj Toog yeej tsis hais dab tsi rau lawv kiag li tab sis nws siab liab khiav. Lub cev txawm mus dhau plaws rau puag tim ntug zos lawm los ua cas lub ntsej lub muag tseem tig ntsoov tuaj ntsia tim yus lub qub zog uas yus ib txwm nyob, thiab xam ntsoov rau nram kwj ha qhov uas nws npau suav xwb. Ces nws lam ua ib siab nrog lawv los, ces nws kuj yog ib tug uas raug zoo nrog rau kuv ib tug tij laug. Nyob rau thaum ntawd lawv ua muag khub ua ke, mas nkawd yog ob tug sib raug zoo, kuv tus tij laug ntawd hu ua Xab Thoj no ces thaum ntawd nkawd sib raug zoo vim rau qhov tias lwm leej lwm tus ces lawv tsis tshua txawj hais lus thiab ces nws tsis tshua nyiam. Ces nws tsuas yog nyiam nrog rau kuv tus tij laug hu ua Txiaj Xab Thoj los sis Xab Thoj ntawd xwb. Ces nkawd kuj yog ob tug uas sib raug zoo thiab muaj dab tsi los sib qhov qhia. Ces Vaj Toog ua tsawg zaj npau suav los nws yeej tham qhia tag nrho rau kuv tus tij laug no nws tau hnov nrog thiab. Ces nyob nyob los rau tom qab no, los txog ntua rau xyoo 1996 los twb ntev lawm, twb Vaj Toog yeej ua npau suav ua ntu zus li ntawd, nws yeej tham ub tham no tab sis mas sawv daws pheej dag hais tias niag npau suav xwb ces tsis muaj dab tsi. Ho niam thiab txiv los txom txom nyem thiab, nws kuj tsis ras tias tsam yog tshwm sim tej teeb meem dab tsi tawm tuaj ces ho yuav muaj ub muaj no thiab, ces niam thiab txiv los kuj tsis nco qab ras txog thiab, tsis yog tias nws txhob txwm tsis kho, nws tsis tau pom dua tsis paub dua no xwb. Ces nws thiaj li tsis pom qab ua cas, tsis tau paub dua ces tsis paub ua cas. Ces los txog rau xyoo 1997 lawm na, twb ntev ntev lawm. Ces ua cas rau pheej hais ua ntu zus li os. Pheej hais ua ntu zus li ces thaum yuav txog 30 nyob rau xyoo ntawd, lawv thiaj li, nws niam nws txiv saib zoj nws pheej tham heev dhau lawm txog txoj kev npau suav, hais tias niaj hmo ua npau suav mus tham tus hluas nkauj ntawd mas sib muaj siab heev li, es tos zoo caij zoo nyoog ces nkawd yuav sib yuav xwb no mas muab tham heev dhau heev ces ua rau niam thiab txiv txhawj na. Niam thiab txiv txhawj thiab hnyav siab los niam thiab txiv thiaj li mus raws tau ib tug txiv neeb nyob rau hauv peb lub zos, hauv lub zos Huas Xaab hauv, mas nws lub npe hu ua Ntxoov Nruas Thoj no. Nws kuj yog ib tug txiv neeb laug txawj txawj ua neeb, ua neeb leej leej tas zog thiab. Ces tuaj ua ib thaj neeb tag nrho ces nrog rau kev hu plig tib si, ces muab nws daws npe los mus hu ua txiab neeb no lawm. Ces tom qab uas nws muab pauv npe hu ua txiab neeb no lawm ces txawm cia li ntsiag to tsis hnov nws tham li lawm ntag os. Txawm cia li ntsiag to tsis hnov nws tham li lawm ces dhau plaws xyoo ntawd los txog ntua rau xyoo qab xyoo 98 ntawd lawm ntag. Ces nyob rau thaum noj 30 tag nrho tsis ntev ntawd, ces nws txawm rov qab ua yog toog thiab no lawm. nws rov qab ua yog toog thiab tos nws ho ua yog toog ntawd los, tus hu npe tshiab los hu, tus tsis hu los tsis hu li. Muaj qee leej qee tus ces pheej hu lub niag npe qub ces ntshe lawv tuaj nrhiav tau los yog ua cas. Ces nws txawm ua yog toog muaj ib zaug ua cas pom peb tug ntxhais hluas nkauj tuaj txog rau ntawm lub zos Huam Xaab. Ces ib tug ces yog kiag nws tus hluas nkauj nws niaj hmo ua npau suav mus tham, ho ob tug ces tsis yog lawm, ntshe yog nws cov viv ncaus los xyov yog li cas. Ces tus ntawd txawm hais rau Vaj Toog hais tias, Vaj Toog, kuv nim nrhiav koj rau ub rau no, nrhiav qab teb txog qaum teb tsis pom koj li, qhov tseeb tiag koj nyob qhov nyuag no xwb los sav, cas nrhiav tsis pom koj li. Zaum no kuv nrhiav pom koj lawm ces tej zaum kuv yuav ntaus cim rau koj na, kuv yuav ntaus cim rau koj kuv thiaj nrhiav tau koj no na. Nws hais li no ces Vaj Toog txawm cia li tsim los, xyov yog nws npau suav los nws ua yog toog na, nws nco tsis tau li lawm, thaum ntawd nws twb ua niag fem feeb lawm thiab no. Ces nws kuj nco tsis tau hais tias yog npau suav los xyov yog ua yog toog thiab no na. Ces nws txawm coj mus tham rau ub tus no, tus twg los yeej hnov tag, tus twg los yeej paub tag li os. Ces thaum ntawd ces kuj rov qab ua rau niam thiab txiv txhawj kawg li thiab. Ces los txog ntua rau lub plaub hlis, thaum lub caij them teb tag nrho, es yuav rov nroj yuav nthua nroj es yuav cog nplej ntawd ntag. Ces nyob rau ntawm kuv tus tij laug uas nws hu ua Xab Thoj no na yom, nyob rau thaum ntawd ces tej nom tej tswv lawv tsis tau txwv kev tua nas tua noog lauj, tsis tau txwv kev yos hav zoov hav tsuag. Ces lawv tseem tso cai rau sawv daws mus tsham zoov tsham tsuag nrhiav noj nrhiav haus ywj siab, tua nas tua noog ywj siab rau yav kev yav ncua rau nruab liaj nruab teb rau siab nyiam thiab. Ces nws thiaj li tau tias tsis muaj phom tua nas tua noog ces nws nqa ib daim ntoo mus rau Vaj Toog pab txua ib rab phom rau nws nqa coj mus tua nas tua noog taug kev yav ncua ua luag taug kev. Ces nws txawm nqa tau ib daim ntoo mus rau tom Vaj Toog, mus txog tom Vaj Toog ces Vaj Toog tab tom txua txua ib daim niag thiab no. Nws tab tom txua txua ib daim niag thiab ces nws txua xyov yog nws lub los yog leej twg lub li. Ces kuv tus tij laug no nws txawm mus nrog rau Vaj Toog nyob nyob ib chim zoj, ces lig lawm, lub hnub twb yuav pib qaij lawm, ces zoo nkaus hnov tsheb plab tsawv. Ces nws yuav los tsev ces tsis tias los twj ywm thiab, ib yam li yus ib co niag phooj ywg ua ke ces thaum yuav los tsev ces pheej tso dag ob peb nyuag lo pheej kheev ua li ntawd, tso dag peb nyuag lo kom txaus luag ib nyuag suab ces mam li los tsev. Ces nkawd txawm sib dag ob peb nyuag lo ua cas thaum Vaj Toog luag ntxhi ua cas pom ib tug kaus hniav daj rhuv no na. Tus kaus hniav ntawd ces daj rhuv liab tseb zoo nkaus li tus kaus hniav tooj kaus hniav kub lawm ntag. Mas nws liab tau paj yeeb ntsha tsis tsawv, yam txawv kawg nkaus li. Mas tsis hais kuv tus tij laug twb pom lawm xwb lauj, kuv kiag twb pom. Nyob rau thaum ntawd yus nyuam qhuav txawj nqa txoj kav xus xwb, ces yus yeej pom ntsoov nyob rau qee zaum uas nws luag thiab nws hais lus ces yeej pom tus nyuag kaus hniav daj rhuv, kaus hniav zoo nkaus kaus hniav kub liab tseb ntag. Ces yus xav tias ntshe yog nws mus ua qhov twg los rau nws es kom zoo nkauj xwb no, tab sis mas tom qab no lawv mam tham hais tias nws tsis yog li ntawd, nws yog muaj tus ua rau nws lawm. Ces tus tij laug ntawd nws txawm dag ob peb nyuag lo, nkawd sib tso dag ob peb nyuag lo ces nws luag ces tus kaus hniav daj rhuv liab tseb lauj. Ces kuv tus tij laug no thiaj nug hais tias, Dab Toog, yog ua cas koj tus kaus hniav liab liab lawm? Mas nyob rau thaum ntawd mas peb muaj ib tug tij laug nyob rau zos no hu ua Ntxhuav Thoj no yuav nws tus muam hlob lawm na, ces peb thiaj li muab nws hu ua Dab Toog no. Ces nws txawm teb rau tus tij laug ntawd hais tias, Yawm yij, yawm yij Xab, xyov ua cas li as, xyov ua cas nws ho liab, koj saib liab los, koj saib kuv tus kaus hniav liab liab los? Ces tus tij laug no txawm teb hais tias, Liab liab mas koj tus kaus hniav na, puas yog kab noj los yog ua cas kaus hniav lwj pob, puas mob mas? no na. Ces nws txawm teb hais tias, Tsis mob as yawm yij, nws yeej tsis mob li as, tsis hnov ua cas li, es yog kab noj no ntxim yuav mob mas. Nws txawm hais li ntawd. Ces kuv tus tij laug no txawm ua twj ywm los, txawm ua twj ywm ces twb dhau li ntawd los lawm na. Dhau li ntawd los txog ntua rau lub xya hli nra ntawd lawm ntag. Xya hli nra ntawd ces ua rau niam thiab txiv txhawj tas zog, nws pheej rov qab tham ua ntu zus txog tus hluas nkauj ntawd. Ces nws pheej hais tias wb sib nrhiav tau lawm, tej zaum tsis ntev no xwb wb yuav mus sib yuav lawm, wb yuav mus ua txij ua nkawm lawm. Ces nyob rau thaum uas nws pheej tham txog txoj kev npau suav ua ntu zus nyob rau xyoo 1993 los mus, ces nws yeej txiav txim siab nrho, Vaj Toog yeej txiav txim siab nrho tsis ua ib siab, tsis tham hluas nkauj, tsis tawm rooj nrog rau tej phooj tej ywg, tsis ua qhua rau sab nraud, es txiav txim siab nrho los zov liaj zov teb, los ua noj ua haus nrog niam nrog txiv, tua nas tua noog rau hav zoov hav tsuag lawm xwb. Ces ua ib siab ua nraug laus suav tab txij puag thaum ntawd los mus txog ntua rau hnub nws tag lub neej txoj sia. Ces los txog rau thaum es lub 7 hli ntawd ces niam thiab txiv txhawj xeeb heev los niam thiab txiv thiaj li tuaj tos peb ib tug yawm txiv, mas yog kuv tus tij laug Xab Thoj no nws tus yawm txiv kiag no, nws hu ua Tooj Ntxias Xyooj no na. Mas nws yog ib tug txiv neeb laus txawj txawj neeb tas zog thiab, ua neeb los kuj leej kawg thiab yeej tsis kheev ua tej qho txawv txawv li ntawd thiab. Ces yawm txiv thiaj li tau mus ua ib thaj neeb, thaum mus txog ces Vaj Toog txiv uas Txhiaj Cawv no nws thiaj li teeb thaj tiav tag ces mus txog ces nce thaj ua neeb no. Ua cas thaum khob lub nruas txog tog xwb nyuam qhuav txheev qhua twb tsis tau nto pes tsawg, ces ua cas yawm txiv hnov ua cas zoo nkaus li pheej fiav sawv sim no na. Fiav sawv sim ho zoo nkaus li tsaj hnyuv hnyo, zoo nkaus li caij ib tug nees lub nraub qaum no, mas dhia paj paws yuav ntsos mas zoo nkaus li yuav poob li. Mas sim neej no ua neeb laus li ntawd yeej tsis tau ntsib dua, tsis tau pom dua, tsis tau muaj dua. Mas zaum ntawd kuj yog ib zaug thawj zaug thiab xwb uas zoo li ntawd na. Ces ua li cas los ua tsis taus li lawm ntag, hais lus li cas los hais tsis nrov, dib nees li cas los dib tsis tau, txheev qhua los txheev tsis tau qhua, coj tsis tau qhua los nce rau saum thaj nyiag thaj kub lossis thaj yeeb thaj tshuaj es yuav mus soj ntsuam seb yog ua cas. Ces ua ib pliag ces hais tsis tau lus zoo nkaus yuav txhaws qa yuav pem pa tuaj lawm thiab ces yawg thiaj li ua ib siab nqis los. Nqis los ces xyu xyuj xyaub lawm xwb las. Xyu xyuj xyaub ces Vaj Toog txiv uas Txhiaj Cawv no nws thiaj li hais tias, ua li cas koj ho ua tsis tau neeb, koj ho nqis los lawm? Ces peb tus yawm txiv no nws thiaj li hais tias, xyov ua cas li os, zaum no yog ib zaug uas txawv txawv tas zog, vim rau qhov tias kuv tsis tau ntsib dua thiab kuv tsis tau paub tias yog ua cas. Zaum no ntshe kuv yuav pab tsis tau koj, koj txhob xav cas muab tso tseg rau ob peb hnub tom ntej no seb kuv puas ua laib. Yog kuv ua laib no ces rov qab ua laib nws mam rov qab pab koj ua. Es koj txhob xav li cas. Ces Vaj Toog niam thiab txiv nkawd los kuj tsis xav cas, kuj tias cas pes los mas tsis ua cas, ib ob hnub no muab tso tseg, ib ob hnub no mam rov qab ua dua los tau. Ces nkawd thiaj li tso tseg lawm na. Ces dhau li ntawd los tau ob peb nyuag hnub tom qab kwv yees li ntawm plaub tsib nyuag hnub xwb, lub 7 hli nqig lias ces xyov yog Vaj Toog tus yawm yij thiab Ntxhuav Thoj no thiab nws tus muam xyov muaj lus dab tsi tsis sib haum. Ces nws thiaj li hais tias tuaj hais rau peb yawm txiv Tooj Ntxias no, vim rau qhov tias yawm txiv Tooj Ntxias no ces ho yog Ntxhuav Thoj no tus txiv dab laug kiag thiab. Ces tuaj tos tus yawm txiv no nkawd thiaj li tau mus rau tom yawm txiv Txhiaj Cawv na. Nkawd mus nrog yawm txiv tham ces nyuam qhuav mus rub rooj tau rau ntawm ib sab qhov cub uas tog tag tsawv xwb, es nyuam qhuav rub yawm txiv tham, ces yawm txiv nyuam qhuav hais lo niag lus hais tias, yus ib tse neeg xwb ces cia li sib tham kiag ntawm ntug cub xwb mas cov me nyuam, tsis tas yuav rub rooj ua kev ua cai li os. Yawm txiv nyuam qhuav hais lo no tso plhuav tseg xwb ces niam tais na, niam tais uas Vaj Toog niam no txawm siv cia li hnov leej twg uas sam nruas muaj muaj ceem peb zaj xaus nkaus hauv Vaj Toog lawv lub tsev no na. Peb zaj muaj muaj ceem xaus nkaus hauv Vaj Toog lawv lub tsev ces ua nws tsev ntxhe ntws ntxhe ntws hauv tsev tuaj. Ces nws cia li qw tib suab muaj muaj ceem tias, ua, leej twg cas tuaj khob nruas muaj ceem ua luaj hauv tsev no, zoo nkaus twb tsis pom leej twg thiab, yog khob ces kaum tsev twg tuaj, ua cas txias siab ua luaj li os. No ces lawv peb leeg ntawd xws li uas Ntxhuav Thoj thiab peb yawm txiv no thiab nrog rau Vaj Toog txiv no lawv peb leeg ces lawv txawm hais zom zaws tias, dag voj, koj sab ntsej xwb os, cas peb ho tsis hnov, peb twb nyob no cas peb tsis hnov. Ces Vaj Toog niam thiaj hais tias, Tiag tiag hos, kuv tsis dag nej li, leej twg khob nruas tiag tiag. Ua cas txawv luaj li. Ces nws txawm hais li ntawd xwb ces lawv txawm tsum tham tso peb nyuag lo lus no ces tsum lawm os. Ces dhau li ntawd los, lub xya hli ntawd tag nrho los mus rau lub yim hli tawm plaws thaum xyoo 1998 lawm ntag. Ces nyob rau xyoo ntawd nyob rau peb lub zos txawm muaj ib tug me nyuam tub hluas hu ua Kuam Thoj lossis Xeeb Thoj nrog rau ib tug hu ua Xyooj Thoj. Ces nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd dej twb yuav huam, dej ntuj twb yuav laub nag tam sim ntawd, xyov yog luag ua siab los xyov yog ua cas, ntshe tej zaum yog nws daim ntawv nyiaj keeb tuaj txwm yeej los xaus li ntawd thiab los xyov yog ua cas, los yog luag yeej ua siab kom nws mus rau nram tus hav dej loj me ntsis lawv thiaj zoo muab los xyov. Tus tub hluas Vaj Toog no nws txawm tuaj yaum rau tus tub hluas hu ua Kuam no mas nyuam qhuav yog ib tug me nyuam tub hluas nce ncua muaj kwv yees li ntawm 11 12 los yog 10 xyoo tej ntawd xwb, nyuam qhuav txawj nqa lub vas xum me me ntawd xwb na, es ntaus plug plog rawv tej nyuag ntug dej me me dej ntiav ntiav txij nyuag hauv caug tej xwb, ces twb tsis tau txawj ntaus vas pes tsawg, ntaus vas twb tsis tau nthuav heev. Ces lawv peb leeg lawv txawm cia li sib coj mus nrhiav ntses noj nyob rau tus dej Nab Hees, mas mus ntawm peb zos ntawd kwv yees li ntawm 3 xuab moos tawm los 4 xuab moos thiab. Yog tias mus qeeb ces 4 xuab moos, yog mus ceev ces 3 xuab moos xwb kuj txog lawm thiab. Ces nyob rau hnub ntawd lawv npaj npaj tau ces lub hnub twb qaij nroos, mas ua ntej ntawd mas lub ntuj kuj tsis tau laub nag thiab na. Ces lub ntuj tshav tshav thiab ces lawv tsis paub tias ntuj yuav los nag thiab. Ces lawv thiaj li tau mus, lub hnub twb qaij lawm, qaij nyov ntshe pab mas li ntawm 1 moos tawm 2 moos ntawd lawm. Ces lawv npaj tau ces lawv mus txog ntua rau puag nram hav dej. Ces tus dej uas ntawd ces sab ntug dej sab tid uas ntug dej uas tus dej los pem qab zos Puas Xaab los tshuam sab tid ces txawm muaj ib yim nplog, muaj ib txiv tub nplog yawm txiv yawm vauv tuaj ua ib daim teb ua tau ib lub tsev qhuav qhawv rau tid. Ces nyob rau hmo ntawd xyov yog nplog ho mus dab tsi lawm, xyov yog mus laij mus pw lawm tsis tau los los yog cas, los xyov yog mus tsev li lawm. Ces nkawd txawm tsis tuaj pw nkawd lub tsev ces cov yawg mus txog ces ua cas tsev qhuav qhawv ho nplej ntag yees xwb. Ces lawv txawm mus txog ces twb yog tsaus ntuj pab mam li ntawm 5 moos yog 4 moos tej ntawd lawm ces lig lawm thiab. Ces lawv thiaj li sib tov loo hais tias lig lawm thiab nplog los tsis tuaj ces peb lam ntaus ob peb vag no tso peb pw ntawm nplog lub tsev teb no tso, tag kis peb mam li mus. Tus tub Xeeb Thoj no ces nws txawm hais li ntawd na, mas nws yog peb ib tug lam thiab, ces nws txawm hais li ntawd rau ob yawg ces ob yawg tias ua li los ua li mas, peb so no los so no. Ces lawv txawm nqa vas mus nplawg ntia mus ntaus, mas nyob rau hmo ntawd thaum lawv ntaus ntses ntawd ces tus dej tsis tau huam na, ntuj tshav tshav ces dej tsis huam, dej me me xwb. Ces lawv ntaus ntaus ib pliag ces laib ib nyuag qhov coj los ua rau lawv noj hmo nyob rau hmo ntawd. Ces lawv nyuam qhuav los ua hmo noj tag nrho, pab mam li ntawm 9 moo lawv nyuam qhuav pw nplawg ntia xwb, ua cas xob txawm cia li nroo di dawg, ntuj tsaus ntais xob laim liab vog. Qhov txhia qhov chaw mas tsis paub hais cua nrov vig vwg pem tej laj roob, puag tim tej laj roob mas xyoob ntoo dam nplawg ntia xwb lauj. Ces nyob rau hmo ntawd thaum nrov nrov ib pliag ces nag xob nag cua ces tsis paub hais ib hmos kaj ntug lauj. Ces cov yawg mloog ces cuag uas tsheb khiav nram kwj ha thiab cuag nyob hoom nrov xwb, vig vig voog voog ho vig vig vwg vwg ho, dig dig daug daug xwb. Ces cov yawg tawm nplawg ntib ntia mus saib ua cas dej mas loj li loj sab sij huam, raws npwb npoo ho sib ntswj pes yeem los mus li lawm. Ces tus tub hluas lossis peb tus lam hu ua Kuam no nws thiaj li tau hais rau nkawd hais tias, ob tug na, dej loj dhau lawm, ces peb yuav mus tsis tau tus dej loj no. Neb pom zoo li kuv hais tso, peb ntaus raws tus dej me huab nab moos uas los pem peb qab zog pem los tshuam no nce toj rau pem peb qab zog tso peb nce mus tsev xwb, tau li cas peb lam noj li ntawd. Ces tus tub hluas Xyooj Thoj no nws kuj txiav txim siab hais tias, ua li ntawd los kuj tau thiab, kuv los kuv kuj pom zoo vim rau qhov tias dej loj heev lawm, ces peb ntaus los vas yuav tsis tog thiab yuav tsis tau dab tsi, ces peb ua ib siab mus raws li koj hais ntawd. Tiam sis tus tub hluas Vaj Toog no xyov yog raug luag ua siab los yog ua cas li lawm, ces nws txawm hais rau nkawd tias, yog li cas los neb yog pais raws tus dej me xwb no ces neb mus raws tus dej me na, tso kuv yuav taug tus dej loj no mus rau puag pem ntu kev, Txoj kev lav uas tuaj puv pham maib tuaj nqis rau puv phaj txiav taw toj tuaj poob rau pem, tso kuv mam li tawm pem los mus tsev, es neb yeej meem mus ua ntej, neb mus ua ntej kuv mam lawv qab los. Ces peb kev yos hav zoov hav tsuag no ces tus tub Xeeb Thoj no nws yeej paub txog hais tias kev yos hav zoov hav tsuag yog yus mus ua ke lawm yuav tsum ua ke los, yus mus ua ntej lawm nyob tsam ntsis lawv lawv qab lawv muaj teeb meem ces nyuaj ces nyuaj rau yus. Ho yus lawv lawv qab los lawv ua ntej lawm los lawv mus rau ub rau no los nyuaj ces nyuaj rau yus thiab. Ho yus mus rau ub rau no yus tsis los lawm los nyuaj ces nyuaj rau lawv thiab. Ces kav liam lauj, mus raws li yawg hais thiab. Ces noj tshais tag nrho ces lawv cia li dwb daws, nyuam qhuav dwb daws rho plaws rau tom ntej zog xwb ces tawm thawj ob txiv tub nplog ho dub duam tuaj txog rau ntawm ib sab lub niag tsev ntawd thiab. Ces lawv txawm cia li ntaus ntses nce toj taug tus dej Huab Nab Hees no los los ib nyuag ntu, pab mam li ntawm 1 kis lus mev tawm ntawd thiab ntag, tab sis taug niag kwj ha xwb ces los nyuaj nyuaj thiab. Ces los txog ntua rau puag pem ntu dej pem no, nws yog ib ntu dej uas ceev ceev tas zog. Ces muaj ib lub pas, lub pas ntawd mas yog ib lub pas dej ntaus yim. Ces muaj ib ntswg zeb los rau sab laug sab tid los, mas los kiv kiag rau hauv plawv ces cov dej ces kiv loo sab xis, kiv loo sab laug sab tid los mus rau sab xis, ces mam li ntaus loo rov qab los rau tom plawv. Ces lub pas dej ces yeej kiv cuag tso tau lub na, kiv npaum nkaus tso tau lub xwb. Mas yog lub pas dej uas ntaus yim muaj ceem heev thiab tob heev. Ces nyob rau thaum es lub sij hawm uas nkawd mus, lawv mus mus txog yuav luag txog rau lub pas dej ntawd ces Vaj Toog yeej tsis tshua tos nkawd lawm na. Nws yeej dhia sa lam ua ntej pab mam li ntawm 20 tawm mev tej ntawd, thiab nws yeej tsis ntaus ntses lawm. Nws muab nws lub vas quav kiag raws li nkawd saib, nkawd ntsia thiab nkawd saib ces nws muab nws lub vas quav kiag ob toom, peb toom diam raws li yus muab quav tseg es yus yuav muab nthuav coj los khuam rau yus ob sab npab yus mam li ntaus, yus mam li ntaus thiaj nthuav zoo no na. Nws muab nthuav los mus li ntawd, nws muab quav los mus li ntawd ces nws muab quav kiag ib tsem ntxiv los rau ntawm nws xib teg ces nws muab khuam nkaus rau saum xib pwg ces lub vas nyob ntawm nraub qaum, lub hau nyob ntawm nws xib teg, quav ob peb toom rau ntawd ces nws cia li dhia paj paws ntawv ntsos raws cov pob zeb ntug dej ntawd rau puag pem xwb. Ces lawv ua ntej ua qab sib law sib liag pab mam li ntawm 20 tawm mev ntawd ntag lauj. Ces tus tub hluas Vaj Toog no mus txog ntua rau lub pas dej ntawd ces muaj ib nyuag ncua ntsia rau pem. Ces dhau ntawm plaws ntawd rau sab tod ces txawm cia li nplees hlo rau pem lawm, dhau plaws ntswg pob zeb ces nplees hlo rau pem lawm. Ces Vaj Toog twb mus txog rau ntswg pob zeb ntawd nce hlo rau saud. Ces nkawd txog nram no ces nkawd yeej ntsia ntsia tias cas nws yuav mus ceev luaj ne, yog tsis ntaus ntses los yog ua cas ces nkawd tsuas pom thaum nws ploj pliag nplees hlo rau sab pem xwb na. Nkawd pom thaum nws nplees hlo rau sab pem xwb ces nkawd los txog ntua rau ntawm ntswg pob zeb ntawd nkawd nce hlo rau saud ua cas saib zoj puag pem yog ib ntu kwj ha yiag yiag, ua cas txawm cia li pawv lawm, tsis pom lawm. Ces nkawd txawm xav zoj, nkawd txawm hais zom zaws tias npab ua cas yawg mus ceev luaj txawm sim ploj ne, ua cas nkawd saib hauv qhov ntaus ntaus yim ua cas pom yawg sab tes na, pom yawg sab tes uas sab tsis nqa lub vas na. Cas ncav tuaj thiab co co tes ob nyuag tes ob nyuag tes ploj ntshis xwb ces ob yawg pom dheev ces ob yawg, yawg poob dej lauj. Tsis ceev tam sim no ces ob yawg sib tw, koj txhib kuv kuv txhib koj tias kom nqis kom nqis mus muab yawg tam sim no tsis tau li lawm. Tsis pab yawg ces ib ntsis yawg nqos dej ntau ces yuav nyuaj lauj no ces sib thib sib thib ces koj los tsis tau luag nqis kuv los tsis tau luag nqis vim dej loj heev, ob tug me los tseem nyob nyoog me, tsis tau txawj luam dej thiab. Ces muab hais kiag tias tus hu ua Xyooj Thoj no ces siab nyiam zog na, siab nyiam zog siab tsis tawv li tus hu ua Xeeb Thoj. Tus Xeeb Thoj no mas nws yog ib tug yau dua Xyooj Thoj thiab, ces muab hais los mus nws tseem siab tawv zog. Nws kuj tau ua loo luam dej nqis loo rau hauv, ces dej muab ceev dhau muab nws tshoob mus kiv lus kiv mus kiv los hauv ces nws mus xuas zoj ob peb lwm ua cas xuas tsis tau li xuas tsis pom li, ces pa yuav tas tam sim lauj. Tsis tau lawm, tawm plaws los tawm tsis laib li thiab dej muab ntaus muab ceev dhau lawm. Ces nws thiaj li tau ua loo luam dej rau sab nrad tawm plaws los. Yog li ntawd nws thaum nws tawm plaws los lawm ces nws tshee tshee nrhiav tsis tau li ces, tsis tau luag nqis lauj, dej muab ntaus yim haib dhau lawm. Ces nws thiaj li tau hais rau tus hu ua Xyooj Thoj no mas, tus hu ua Xyooj Thoj no mas ho yog nws phaj txiv lawm no. Ces nws txawm hais rau Xyooj hais tias, Txiv Xyooj, koj dhia mus nram ob txiv tub nplog es koj mus hais rau nkawd, kom nkawd cia li tuaj pab wb muab wb tus muaj khub muab toog na, Vaj Toog na. Yog nkawd tsis tuaj pab wb muab ces wb muab tsis laib li. Yog wb muab tsis tau yawg ces nyuaj ces nyuaj rau wb li lawm tej no na. No ces tus hu ua Xyooj no los nws siab nyiam tsis kheev mus hav zoov thiab ces tsis tau luag thiab. Ces nws tias, Ub, kuv tsis tau luag mus, kuv tsis kam mus es koj mus kuv nyob no zov. Ces Xeeb Thoj nws thiaj li hais tias, Yog li ntawd no ces koj nyob twj ywm no zov na, yog pom yog tawm ces kav tsij vuag na, tso kuv mam li dhia mus hais nkawd seb. Ces nws thiaj li tawm plaws rau ntawm ntug dej ntxeev nce loo lub laj roob ntawd los nplees hlo rau sab tom puv phab tom no taug loo txoj kev nqis plhuav mus poob thav nram ob txiv tub nplog ntawd lub tsev ces ob txiv tub nplog tab tom los so los zaum haus luam yeeb puj pauv no na. Ces Xeeb thiaj li los mus hais kiag rau nkawd hais tias kom nkawd mus pab muab Xeeb nkawd tus muaj khub nyob rau pem lub pas dej pem lawm, ntau yim pem lawm. Mas nkawd muab tsis laib vim rau qhov nkawd tsis txawj luam dej ces nkawd muab tsis laib es kom ob txiv tub nplog ntawd pab mus muab ces ob txiv tub nplog ntawd los kuj siab zoo thiab txawj xav tshaj plaws. Ces nkawd thiaj li hais tias hnov dheev xwb ces nkawd cia li, yog li ntawd ces mus tam sim no. Ces lawv thiaj li dhia puab pho rov qab los txog na. Dhia puab pho rov qab los txog ob txiv tub nplog los ntsia zoj ub tsis kam nqis thiab. Lub pas dej no tob lawm, vim rau qhov tias yav tag los twb hnov keeb me ntsis lawm, vim rau qhov tias yeej muaj ib tug me nyuam nplog poob dua los lawm thiab. Mas yeej muaj tej qhov txawv txawv ces lawv yeej tias yog yam tsiaj nruab deg muab lawm thiab no ces ob txiv tub nplog tsis kam nqis thiab no na. Tus leej txiv mas laus lawm tab sis tus vauv tseem hluas. Tus vauv ces tsis hais dab tsi, tab sis tus leej txiv tias tsis tau luag nqis, dej ntaus yim loj heev no xwb, thiab hnov keeb kwm me ntsis lawm, ces tsis tau luag nqis. Ces nws cia li ya ntxiag mus txiav kiag tau ib tug xyoob ko riam uas peb hu ua xyoob mab laij los sis lus Nplog hais tias xyoob mab laij yom, tab sis peb Hmoob hu ua xyoob ko riam no na. Ya ntxiag mus txiav tau ib tug xyoob li ntawd ces lwg kom ti nkaus ntsis ces nws coj teb los mus tshum kawg nkaus ntsis no, lub pas dej ntawd tob tiag tiag no. Tshum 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 mus tshum los lauj, tshum ntev lauj mam li mus tshum raug. Thaum tshum mus raug ces nws mam paub hais tias ub neeg nyob qhov no los sav no ces nws mam hais tias ub neb tus muaj khub nyob qhov no. Nws twb muab kuv kuav los mus nyob rau ib qho niag ntiav ntiav tsis tsawv lawm. Ces nws thau hlo nws tus pas los ces nws cia li muab phua kiag ua ob nkhib ces cev loo rov qab mus ntswj tsuag tsuag ib pliag zoj ces thau loo rub loo tawm plaws los txog ces xyov nws twb tuag nws thaum twg, Vaj Toog twb tuag thaum twg. Ntsej muag xiav xiab, tes taw tuag ntxhais tag, di ncauj dub tag, haus haus dej ib plab tsau npau. Ces lub vas ces twb nthuav los muab yawg khi ua pob piv lawm lauj. Ces thaum ntawd ces nyuaj lawm lauj. Thaum ntawd ces li cas los Vaj Toog cia li tuag lawm ces nkawd ces nyuaj siab tas zaj tas zog li lauj. Ces Xeeb thiaj li hais rau Xyooj hais tias, Txiv Xyooj, koj dhia dhia mus pem peb zos mus hais cov kev neej kev tsav, cov txheeb cov ze lossis cov kwv cov tij sawv daws tuaj pab wb muab yawg kwv coj mus ua dab ua qhua ua kev cai pem zos. Ces Xyooj yog ib tug neeg siab nyiam, siab nyiam heev ces nws tsis tau luag los thiab, nws tsis kam los thiab. Ces Xyooj tias koj mus, es koj hais kom ob txiv tub nplog no nrog kuv zov, es kuv mam nyob nram no. Ces Xeeb thiaj li hais tias ua li ntawd mas yog li cas los koj mus tsis laib ces koj nyob no zov na. Ces Xeeb thiaj li hais rau ob txiv tub nplog tias kom ob txiv tub nplog pab yawg Xyooj no zov nkawd tus muaj khub ntawd no ces ob txiv tub nplog los kuj siab zoo kawg, xab laj lub vem las tiag tiag thiab. Ces ob txiv tub nplog leej txiv thiaj li hais tias ua li ntawd mas me nyuam, kav tsij mus na, kav tsij mus hais lawv coob coob tuaj es nej coob coob coj yawg mus thiaj coj laib, nej ob leeg xwb mas coj tsis laib. Kav tsij mus hais lawv kom coob coob tuaj es coj yawg mus ua dab ua qhua ua kev cai pem nej zos kom tag, thiaj tsis muaj xaiv muaj lus. Ces yawg thiaj li tej ntxiag los mus lawm, tej ntxiag los mus thaum ntawd lub sij hawm ntawd tab tom yuav luag tav su pab mas 11 moos tawm tej ntawd. Ces yawg tej ntxiag los ceev li ceev los mus ti nkaus pem zos no ntshe twb pab mas 3 moos tej ntawd lawm ntag. Ces yawg los hais thoob plaws rau cov neeg nyob rau hauv zos thaum ntawd, cov neeg ib txhia kuj tsis nyob tag lawm. Feem ntau mus liaj mus teb nyob rau thaum ntawd mas pheej mus dob nrog nplej mus pw dob nrog nplej tej tag, pw liaj pw teb tej tag lawm, ces xuam tsawg ces kuj nyob rau hauv tsev. Ces nws thiaj li mus coj tau Vaj Toog txiv nrog rau ob peb tug kwv tij Hmoob Vaj lawv tiab ntxiag rov qab mus txog. Ces ua cas Vaj Toog tuag tib tug, qhov twg qhov tuag ntxhais tag tuag lawm tiag tiag lauj. Ces leej txiv mus txog leej txiv quaj dai lias, ua cas ib sij huam es cia li tuaj tuag li ntawd, ib lo lus tsis tau. Ces leej txiv quaj dai lias nyob rau thaum ntawd lawv rov qab mus txog ntawd ces lub hnub los twb hlauv qhuav lawm tsaus ntuj zuag lawm. Ces lawv mus li plaub tsib leeg xwb ces lawv kuj kwv tsis tau yawg los thiab, vim rau qhov tias lawv pab ntawd ces muaj li plaub tsib leeg xwb ces Vaj Toog los kuj yog ib tug neeg loj rog siab thiab, hnyav heev thiab, ntim dej txaus thiab ces hnyav heev ces lawv kuj kwv tsis tau ces lawv kuj muab tso tseg li ntawd hais tias kom tos nyob rau hmo ntawd rau tag kis cov kev neej kev tsav pem zos tuaj ntxiv tso mam li sib cog muab kwv los no ces lawv thiaj li tos hmo ntawd los mus rau hmo qab lub hnub qaij nrus pab mam li ntawm 1 moos ntawd lawm thiab. Ces cov kev neej kev tsav mam li tuaj li ntawm xya yim leej na, muaj li xya yim leej diam ces lawv mam li tuaj txog ces thaum ntawd lawv muaj kaum tawm leej ces lawv coob lawm ces lawv mam li sib cog muab yawg kwv coj los txog pem zos no. Lawv mam coj yawg coj los ua dab ua qhua nyob rau lub sij hawm ntawd. Thaum lawv coj yawg coj los ua dab ua qhua ces lub ntuj yeej laub nag ntsuav, nkos ntsis nkos ntsuav, qhov twg qhov txij txej, los nag xuj xuav ib hnub ib hnub ib hnub los txog ntua thaum lawv muab yawg coj mus pov tseg tag ces lub ntuj kaj lug. Ces dhau li ntawd los mus rau tom qab no twb tsis tau ntev, thaum yuav laug txwm li ntawd ces kuv ib tug tij laug, tus tij laug uas Xab Thoj no nrog rau ib tug dab laug hu ua Npis Xyooj thiab ib tug hu ua Kub Lem Lauj no na. Ces lawv peb leeg ntawd lawv nrhiav kuj zoo heev heev thiab. Ces lawv nyuam qhuav yuav tau peb lub lus thib tshiab tshiab ces muaj muaj siab ces thaum ntawd mas lawv nquag nquag yos kuj zoo nyob rau thaum es lawv nyuam qhuav yuav tau lus thib ntawd. Ces lawv kuj muaj ib hmo niag lawv kuj ib leeg kuj mus nrhiav lawv ib tug thiab. Ib leeg kuj nrhiav lawv ib tug ces nyob rau hnub uas lawv, hmo uas lawv nrhiav lawv ntawd ces lawv txawm sib yaum hais tias mus muag ua ke nyob rau Phoos Xab Vam ntawm tab laj quav yeeb, vim rau qhov tias tab laj qub ntawd nyob rau ntawm tab laj kauj es cov thauj kej Nyab Laj lawv tuaj tab hnav yuav nyob rau ntawd. Ces lawv coj mus txog ces tus Kub Lem Lauj tus thiab tus dab laug Npis Xyooj tus ces tus qhov txhav qhi lawm, tshuav tus tij laug Xab Thoj tus tseem ua dub diaj. Ces muab coj los ntov ntov dej ib hnub ces mam li rov qab ciaj, ces phov ua khib khauj lawm ces mam li coj mus muag. Ces lawv muag tag ces lub ntuj tsaus lawm lauj, yuav caij lus thib rov qab los los yuav maub rau yam kev yam ncua, vim rau qhov tias thaum ntawd teeb nyem los tsis tau muaj cov zoo li niaj hnub tam sim no. Tseem siv cov niag teeb kav xwm xwb ces tawm ib pliag zoj xwb ces roj tas ces qoj les xwb, tsis pom tom ntej lawm. Ces lawv thiaj li hais tias sib yaum hais tias sib tham tias peb mus yos tham hluas nkauj seb puas muaj hluas nkauj nyob qhov twg tham, tso dag tso luag ua si tso. Es yog muaj chaw tso dag tso luag ua si los peb ua chaw pheeb es tau chaw so, tag kis kaj ntug peb mam rov qab. Ces lawv thiaj li tau mus ua cas mus ncaj Thaub Txooj Sua no. Mus ncaj Thaub Txooj Sua ces Thaub Txooj Sua txawm ntsia lawv ces Thaub Txooj Sua txawm hais rau lawv tias, Ub, cov me tub mej tuaj los no na. Ces lawv txawm teb zom zaws tias peb tuaj los mas. Ces yawg txawm hais rau Thaub Txooj Sua tias, Yawm txiv, peb lig lig thiab peb lub zos deb deb nyob puag tom Huas Xaab es, koj tsis xav cas no peb los so ntawm koj, tag kis pom kev peb mam li mus tsev no na. Ces yawg ntawd tias, Laib kawg mas cov me nyuam, tab sis zoo nkaus li kuv xav xav nug nej ib qho dab tsi. Ces lawv txawm tias, Nug tau mas, muaj dab tsi kav tsij nug, yog koj nug txog dab tsi los kav tsij nug tau na. Ces nws txawm tias, Puag tom nej lub zos puas yog hu ua Puas Xaab no? Lawv hais tias, Yog no. Ces nws txawm hais rau lawv hais tias, Yog no ces ua li nej puas paub tom nej zos muaj ib tug tub hluas nyuam qhuav los yuav poj niam nyob rau nram Nas Xus Qhav Xim nrad na, mas los yuav tau ib tug hluas nkauj ib tug poj niam nrad mas tes taw yag txias, duav yag txias, plaub muag tsaus nti xwb, nyuam qhuav los yuav poj niam rau nrad, es ua li nej puas paub no na? Ces cov yawg txawm hais tias, Ub, tsis paub as. Tsis muaj pob no na, ces yawg tham nplawg ntias, Tsis muaj, tej ko tsis tau hnov na, yog peb hnov no ntshe peb yeej paub os, peb twb nyob tod ne, cas peb ho tsis paub hnov. Lawv txawm hais zom zaws li ntawd ces yawg thiaj tias, Muaj hos, nej tsis nco qab lawm xwb, muaj hos. Kuv tsis dag nej li, yeej muaj tiag tiag. Ces cov yawg thiaj li hais tias, Ua li tus tub hluas ntawd hu li cas koj puas paub, nws yog xeem dab tsi? Ces yawg Txooj Sua no thiaj li hais tias, Tus tub hluas no mas nws yog xeem Vaj na, mas nws nyuam qhuav los ntshe pab mam li ntawm 10 tawm hnub los yog 20 tawm hnub no xwb, twb tsis tau muaj ib hlis no, mas nws los yuav poj niam rau nrad lawm. Ces cov yawg txawm hais tias, Raws li peb paub mas muaj ib tug tub hluas nyuam qhuav xiam, poob dej xiam na, es peb nyuam qhuav coj mus faus tag, yuav luag tau ib hlis no. Ces yawg Txooj Sua cia li hais tias, Yog lawm lauj cov me nyuam, lawv los yuav poj niam lawv los tus ntsuj lawm xwb, es lawv tuag lawv mam los na, tus ntawd lawm ntag. Yog lawm lauj. Ces yawg Txooj Sua mam li tham rau lawv hais tias, ua ntej thaum nkawd sib yuav mas nkawd yeej tau sib tham ua ntu zus los mus lawm no na. Ces txog hnub lawv yuav tuaj yuav Vaj Toog no ces lawv yeej tuaj peb viv ncaus no. Ces lawv tuaj txog ua cas Vaj Toog muaj ob tug muaj khub thiab, nrog rau ob txiv tub nplog thiab. Ces ob tug nplog ces muaj ib tug laus zog ces nqa ib tug pas ntev ntev mas pheej tshum yawm yiaj thiab, mas teb niag tshum tuaj rau lawv thiab. Ces ob tug niam laus ces cia li hais rau tus niam hluas tias, Niam hluas, seb koj puas xav tau tiag tiag, koj puas nyiam nws tiag tiag mas. Yog koj nyiam nws tiag tiag ces peb cia li muab nws lub tsho hle kiag pov rau nws xwb, pov rau nkawd xwb, peb coj nws mus xwb os. Ua no ib ntsis peb kov tsis yeej lawm. Nyiam tiag tiag os, kuv yeej nyiam tiag tiag os, neb kav tsij pab kom tau rau kuv. Ces lawv cia li muab nws lub tsho hle hlo pov rheev rau ob niag muaj khub thiab niag nplog ntawd ces lawv cia li zov lub niag tsho lawm. Ces lawv thiaj li tau coj Vaj Toog los mus lawm ne. Lawv coj Vaj Toog los ua neej rau nrad lawm thiab, los yuav poj niam tshiab tshiab rau nrad nyuam qhuav twb tsis tau muaj ib hlis no. Kuv nyuam qhuav mus nrad los, mas thaum nws pheej tham li ntawd los nws hais tias nws yuav tau ib tug niam yau nkauj zag no, nws hais tias zoo caij zoo nyoog, nws rov qab mus saib nws tus niam yau ces nws yeej hnov qab los yog tsis nco qab los yog xav los tau ob niaj peb hnub li. Ces ua ntej thaum nws yuav mus ntawd ces yeej tau hais rau nws tsev neeg hais tias, ib tug twg hais tias, nej cia li zov kuv kom zoo zoo na, nej tsis yoom pub ib tug qaib lossis ib tug tsiaj tus txhuv dab tsi los mus hla kuv li. Yog nej cia cov no los mus hla kuv ces kuv mus kuv tsis los lawm. Ces tus neeg twg yog tias tau saib yawg ces yeej tuav rawv ib tug pas tus dab tsi uas ncauj yuav yeg kom ib tug qaib tus tsiaj tus txhuv dab tsi txhob los hla tau li. Ces nws pw pw ob peb hnub ces nws mam li tsim los, tsim los ces tshaib tshaib plab vau kawg kus xwb. Ces nws ho pheej tham li ntawd ces sawv daws kuj ntseeg na, vim rau qhov tias tus hib kas tshwm sim los yeej koom li nws tej lus hais thiab yeej raws nraim li nws txoj kev tham thiab, ces tej no ces thiaj li ntseeg tau hais tias yuav tsum yog Vaj Toog no qhaib tau nkauj zag lawm. Ua ntej ntawd yog nkawd ua sib ua npau suav mus tham tau nkauj zag lawm. Es thaum xub tham ces tsis luaj twg tab sis thaum tham ntev ces sib muaj siab lawm ces thiaj li tshwm sim tej teeb meem no rov qab ua ntej zog. Es yog li ntawd ib tsoom niam cov txiv tsoom phooj cov ywg tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws, nyob rau ntawm zaj no kuv tsuas muab tham los tso tseg txij li no xwb es kuv vam hais tias sawv daws mloog tag sawv daws yuav khaws qee tsam qee yam lossis sawv daws yuav khaws qee qhov khaws tau qee nqe lus coj mus khaws ua kev paub ua kev ceev faj rau sawv daws lub neej li yav tom ntej. Txawm nyob rau nej cheeb tsam nej thaj tsam ho muaj tej qhov txawv txawv li no los nej ho tau pov thaiv ua ntej es txhob tuam yim, es yus yeej meem pab cuam kho ua ntej thaum xub thawj es yus thiaj kho tau. Ho yog koj cia tshwm sim tej teeb meem los mus ua ntu zus lawm ces thaum ntawd yuav kho tau los yeej yog nyuaj zog. Es yog li ntawd kuv tsuas muab tham los tso tseg txij li no rau sawv daws hnov li no xwb. Es txawm li cas los sawv daws ho muab sib cog coj mus xav, sib cog coj mus khaws tej qho zoo zoo cia es cia ua kev paub, ho tej qho tsis zoo ces muab tso pov tseg xwb. Es peb sib ntsib li no xwb, zoo siab thiab ua tsaug rau sawv daws lub sij hawm.